Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammod Shakir Arkani. Aziya onorár muúntu kessú furana ferecani loi aiccí. Kiyólla, e furana ferecani yían loiyóre aziya añárár mamla hoçé solédde, añárálla moddima hone baádde, añárálla hone matedde, yían dekí, ar añáráre zulúm goijjé de yían dekí, dekíyóre ferecani bicí aigiyói. Onorá añár dhákottu dekíle hoói faribá, 25 Ogostor zulúm haré hoó. Tóile zulúm íin hontará goráiye de, íinor mazé cámil hontará accíl de. Saitó bóli hontará yíanoré kabu gorí faittó de, yíanoré bon gorí faittó de. Aziya íin beggúnoré, manúic íin beggúnoré añár bidiyur mazé, añár fúañti fúañti dekíba. Ziíne niki ehón Rohingyar nam loiyóre fura duniyair muúntu lidar, lidar gorí goríyóre ene bái uçér barbar, barbar Rohingyare zulúm gorái baade ehón Rohingyar muúntu Rohingyar lidar kolai kolai ICJ uçér, lamer, zar, aiyér. Kiyé dorozat zaiyóre, baáre geidhot zaiyóre bidiyo gorí fóoñsar Rohingya koumolla, kiyá ítaré yó lidar hoibólla. Kiyé ICJ r rastat zaiyóre bidiyo gorí fóoñsar, añára saibólla, ICJ no sinidde tolla. Ze zendilla gorér yían endilla, beggún bálailla gorér. Zar zar moksóde tete gorér. Cúkuriya báiyain, añára bout din foijjonto zulúm háite, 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 háite añárar címa sára óigiyoi. Yar baadettu aiyóre fura duniyai no zane. Yar baadettu aiyóre añáráre 25 Ogostor mazé ziín niki uñri uñriyóre zulúm gorér Bormar hókumote, Mokor dole mili. Bormar hókumote ze ehón furai no fare, 25 Ogostot eén goríyóre abbar Mok tulí diyé, hátiyar di, yunifom di, nam ekkán banai diyóre, e buli hoiyóre. Óine Mok bagi banai diyé. Eén gorí zulúm gorí, ei Mok íine zehón ódode Bormar hókumotoré fiçoror uiththé, iya Bormar hókumotottún Mok bagi, bagi boni giyói. Ítararé tulí diyé de Rohingya koumoré zulúm goríbolla. Ítara Bormaré yó zulúm gorí zehón ottacár gorá cúru goijjé, Bormattún hóraf óiye. Bormattún hóraf óiye óiye. Ehón Rohingya koumoré Moge hoçoilla gorí, hoto torika loiyóre zulúm gorér hoilé íin címana sára. Te añára tuáñrattún, añára Rohingya koumottún, onorá dehón ni, hodún lidar, ki maiyafuain saibá, ki morotfuain saibá, ki hoicca saibá, ki burá saibá, ki gura saibá, beggún lidar Rohingya koumolla. Ziín niki Iuróp kantri zai faijjé, íin beggún lidar. Kiyá? Yían mazé añárar bisar soledde tolla, ICJ mazé bisar soledde tolla. Éçe giyé de íin burá beçiyainó lidar, gura zerfuainó lidar, gura fuainó lidar, gura beçainó lidar. Kiyá? Geit sinédde tolla, geitot zai faredde tolla. Hotá buzí faijjó né? Añáráre 25 Ogostot yar age age ziín niki zulúm goijjé, iín añára Rohingya koume zodi enalais goríle, ziín niki lidar Iuróp kantrir mazé burá burá londa ókkol dahá zar, íine añáráre zulúm goijjé. E Mog bagir loiyóre, zoin diyóre, Bormar hókumot loi zoin diyóre añáráre ítara zulum goijjé. Kiyá? Ítarattú bon sain asé de tolla, ítara Bormar hókumot loi selendar de tolla, añáráre ítara zulum gora baiyé de beci. Aziya ítarattún koumottú fórai giyé buli dhari, ítara koumor muúntu barbar, barbar, barbar aiyér de. Ó Ruáingga koum ókkol, honikiyé no fóraiyó. Ar no fóraiyó. Ó Europe country giyó goi de, dáiyo goi de. Óine? Ar zonor hórati thiañ loiyóre dáiyo goi de, íine koumor muúntu nuaiccó leidar boniyóre. Leidar añára uitaré hoói de, ze niki nizor thiañ loiyóre ICJ zai fare, ar zonor thiañ sára. Ze niki nizor thiañ loiyóre ICJ foijjonto foóñsai fare Ruáingga koumor riport, taré hoói de leidar. Buijjó né? Kiyá tuáñra ar zonor thiañ loiyóre ICJ giyó buli hoi añáráre video ókkol no deháiyo. Añárálla duñroiya duñrer, matoiya mater, hotá hoiya hotá hor. Ruáingga koumolla. Óine? Moge ki hoiyé de? Moge, Mog Bormaiye, Bormar torfóttu ziín niki ICJ ma giyé, íine ki hoiyé de? Ó Bormaiye, endilla hóram manúic saf goijjé de. Uggúa faathiye, Am faathiye, hamla goijjé de tolla. ARSA ye hamla goijjé de tolla buli hóram manúic maijjé de. Ere gura fuainde hóram no, bura manúic de hóram no, maiya fuainde hóram no. Bormaiye genocide goijjé de. Tuáñra ziín niki leidar kuwalor ehón, ehóno barbar neelor, nam dóri hoó no forer. Maiya fuain morot fuain ziín niki lain dóri dóri, siriyal dóri dóri, gola gola, ehón lamba lamba leiccár dór, íine mara baiyé de, íine gora baiyé de. Tuáñra dór genocide goijjó de, eçe asó diya. Hotá buzí faijjó né? Ar noóile tuáñra zudi no táile, Europe country ttún tuáñra hókum goríyore ARSA re Ruáingar torfóttu hátiyar dóri tákile fúrai felibálla kiyólla eén goríyore bol do? Europe country ttún kiyólla do de? Surore sur goittó hoiyóre giróstore ozak tákito hoó de né? Óine? Suraiya sur gorí loi giyói, óre giróstore hoó de hó, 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 hó. En no. Hondilla cúndoijja felain. Aró surgin. Tuáñra Europe country ttún, tuáñrattú zudi leidar bointo mone hoó, e leidar kuwalor de. Europe country ttún, óine? Ziín niki lamba lamba añáráre ehón sóiya hotá hoór, leiccár dór, tuáñráre iín añárar dilor mazé zomaite, tuáñrálla rahámot aite, tuáñrattú ekkán ham goríyore dahá foribó. ARSA r logo añzai dahá foribó, ARSA r nam nicán añzaiyore dahá foribó, Ruáingga koumore tóiyore, tuáñra Europe country ttún ziíne niki añáráre lamba lamba ehón sóiyi leiccá dór, ziín niki buzí faijjó, iín añárar dilor mazé rahámot zomaiyore, tuáñráre eéngorí suma dibálla, eéngorí mone hoó banoile, e ARSA r goru suror tonzim ibá keliyar gorí hótom gorí ore añára diya foribó. Añáráre endilla zulum goijjé de, ARSA ye goráiye de. Añáráre endilla genocide goráiye de, ARSA ye goráiye de. Añáráre, añárar maa boinaindóre eéngorí rape goijjé de, ARSA ye goijjé de. ARSA ye Mog Bormá loi miliyóre bon sain di larái no goríbo buli hoi, eéngoríyore añáráre zulum gorá baiyé de. Buijjó né? Tuáñrattú zodi añárar dilor mazé rahámot aiyé fán, tuáñrar hotá iín añárattú asór fán, eéngorí zodi tuáñra zodi hoó, hoi faro de zodi óile, tuáñrattún ekkán ham baki asé de. Europe country ttún zeén niki tulí dór, ucakka gorí dór, ARSO-re, eén ARSO-r logo uddúa duniyaittú añzái féla foribó, ARSO-r nam nicán uddúa duniyaittú añzái féla foribó. Tóiyore tuáñralla rahámot aibó de. E ARSO-r goru suda ókkol, añárar maa boinaindóre engorí zulum goijjé de, tuáñra no dehós? Rohingya koumottú hátiyar dóriya uçíle tuáñrar boin thánibolla mone hoó néki? Tuáñrar boin tháinne fán lage néki? Mog zodi ekzon duizon maille tuáñrar baforé maijjé fán lage néki? Eé? E goru suror guccí ókkol, goru suror fuain ókkol. Tuáñra zodi tuáñrare zetodin néki duniyaittú háñzai no fari, tuáñrar logo zetodin néki háñzai no fari, tuáñrar fisali así. Ar Rohingya koum ókkol, úñciyar ó, zodi úñciyar no óde zodi óile, ódode, foror górot, foror háñzot zibon bór táa foribó. Ar Rohingya koumottún foror háñzor mazé zodi tákito mone hoódde zodi óile, ARSO-re nuwá zaiba de. Foror háñzor tole zodi tákito mone hoilé, ARSO-re tuáñra ziyón lotto, ARSO-r uggúa zodi dudór fua zodi deikkó de zodi óile, uor mikká tulíyore dát dóñr buaiyóre haçi félo, saaf goríyore, ARSO-r dudór fuain. Íba abar ARSO bonibó de tálla. Hotá buzí faijjó né? Nam nicán uddúa no táa fán goríyore ARSO hótom goró tuáñra. Ar noóile só, añárar maa boinaindóre hondilla gorí zulum goijjé, añárar báiyaindóre hondilla gorí zulum goijjé, Arkanor zobinot Moge militeri miliyóre. Gairot zodi dilor mazé ek zorabot zodi tákile, ARSO hótom gora foribó tuáñrattún. Yé ARSO íne Rohingya koumoré hók faito no dibó. ARSO íne Rohingya koumoré decót zaito no dibó. Yián hotá yián mone rakí diyó. E Nurusalaimma, Inissa, tuáñra ARSO toiyar goijjó, tuáñra cúru banai goijjó de, tuáñra zendilla niki endilla fathi hótom goijjó, tuáñrar só ókkole, tuáñrar bani fuainde ódode endilla fathi hótom gorér. Tuáñra óile, ehón óile mora, moribár thaimor mazé óile, tuáñra iín bondó goillé goró, tuáñrar fathi lamai félaile lamai félo, duniyattú añzaile añzo, ar noóile tuáñrattún honó ekkánor mazé thai no táibo, tuáñra basi faribá de. Europe country de tálla tuáñra basi faribá de, ar noóile ARSO-r nam nicán Rohingya koume no rakíbo. ARSO-r nicán. Ar zedún niki Rohingya koumor bútore hátiyar dóri asó, Arkanor mazé larái goríya larái gorók, Arkanor mazé Arkan Rohingya Salvation Army uggúa tonzime zohósto. Ar tuáñra ziín niki baáre Bangladecór mazé fathigiri gorór, tuáñrare barbar, barbar kenna kenna tuáñrare gorér zulum. Tuáñra kemottu aró fuain sain sóinno sainno banaiyóre, ARSO honnot táke de, ARSO-r fuain sain honnot táke de, ARSO-r beçiyain honnot táke de, ARSO-r maa baf honnot táke de, iín kiliyar gorí gíri gíri hótom goró. Bangladecór mazé yían goró. Yían goillé baade tóiyore tuáñra Arkanor zobinor mazé zaiyóre ódode mujahédor fúañti tíyaiyóre mujahéd boni faribá de. Ar noóile eçé tuáñrare mujahéd bonito no dibó. Yé ARSO ye honó hálotor mazé ar ARSA-re, Arkan Rohingya Salvation Army-re kessú gorí no faribó. Kiyá? Ítara zodi fíriyóre niyác felaile, ítarattú duñr diya foribó. Niyác felaile. Tuáñra guragara ziín niki tonzim asó, iínottú zodi Arkanor zobinor mazé malikdar bointo mone hoilé, Arkanor zobinor hókdar bointo mone hoilé, tuáñrattú ARSO-r tonzim ibáre hótom gora foribó. Añí acá gorí de Rohingya koumor Islami Mahaz, ARA-r gurúp, Tuáñrattú hámaka RSO tonzimor loiyóre larái uggúa goríyore fura duniyaré dahá foribó. Mok maror hoi hoi nare ar tobbir di diyóre RSO-r fuaindóre, RSO-re uggúa tuáñrattún larái gorí dahá foribó. Tóiyore tuáñra Arkanor zobinor hókdar boni faribá de. Ar noóile eçe bútore boni no faribá. Eçe bútore boni faribó de Arakan Rohingya Salvation Army. I love you. Buijjó né? Yá Arakan Rohingya Salvation Army re honíkiye aimmé no faribá, lariyo no faribá. Kiyólla? Fura Ruáingaye accept gorí baade, fura Ruáingaye support gorí baade, fura duniyaye to support goijjé de tolla. Yián hotá mone rakíyo. Ehón Arkan, gura Arkan, Arakan Rohingya Salvation Armyr hókumotor bútore óiye fán óiye. Ar noóile oine no, tuáñra nizoré nize uggúa maf diyóre saiyó. Ar tuáñrattú zodi endilla hókdar, hókumdar bointo mone hoilé, RSO hótom gorí baade tuáñrare endilla gorí Arakan Rohingya Salvation Army ye eén gorí loibo. Ar noóile eçe bútore, ar noóile tuáñrare endilla mari loibo diya. Zodi RSO re mari faror hoilé endilla, RSO loi larái gorí faror hoilé endilla, zodi RSO mari no fariyóre zodi, ódode tuáñra zodi iñót zai fiça háiba, iñót zai fiça háiba, endilla hoilé endilla. Yián hotá mone rakíyo. Añí acá gorí de Rohingya koumor nojuwan ókkolore, hátiyar dóriyoré ar pablik ókkolore furana istori, furana zulum háiye de, iín daháiyoré añí onoráre kessú hotá hoiyóre añí buzái faijjí. Acá gorí de beggúne buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beca beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar cenelore sabskraib, laik, ceyar ókkol gorí.